Цёра вейксэ сазортнэнь ютксо Виктор Живаевнень кудораськесэ ульнесь колмо эйкакшокс. Биографиянзо ваномсто сеске каяты сельмс, свал ломань ютксо эрявизель кортамо тиринь кельсэ. А сазортнэнь вечкилинзе тетянь вечкемасо. Те вечкемась кандызе эрямонь перть. Сон покштнэстэ ловови бута, да? Ну, цёра эйкакшокс весе минек эйкакш пингстэ тонавтсь эйсэнек мезень а мезень кодат а кодат тевть. Мон а содан мейсь. Те ведь апак кармавт. Сон истя сон монь монь яла монь мельга яла вансь. Минек лиятнеяк покштнэ вансть вишкинетнень мельга. Ну сон кода-бути монь марто, вот мон сонзэ ульнинь теке ваныся ванома пелезэ. Тёжа 946 иестэ туи тонавтнеме Московов ошов, ГИТИС-нь эрзя-мокшонь раськень студияв, конань прядомадо мейле велявты важодеме Саранов. Кото иень перть Мордовиянь театрань вечкицятне неить сонзэ драмань театрань истят постановкатнесэ, кода Островскиень воспитанница, Шишковонь Угрюм река, Лопе де Вегань Девушка с кувшином ды лиясо. Василий Брыжинский Виктор Живаевень марто теевсь содавиксэкс школасо тонавтнемстэ. Зярдо девятоень прядыя, сынь прядукшнызь как раз институтонть, састь тей практикав, невтсть нилешка спектаклят покш классический спектаклят, и секе марто валдо васоло угол велькссэ Кирилловонь пьесанзо. Те колхозной эрямодо, тосо электростанциянь строямодо. Минь марто вот карминек мон девятонь прядыя вастому, сёрмады тензэ сёрма, што мон и сон так мерсь, вот сестэ статано Московсто, сак вастовтано, вастовинек. Кортаник теиник, сон опять корта, что тевесь ведь муторный, тевесь стака, артистэнь тевесь те и кода кортыть жертвенный, эрьва мезде эряви отказамс. Виктор Живаевень эрямозо свал сюлмазель шкинеманть марто. Театрадо мейле сонзэ путыть республикань шкинемань кудонь прявтокс, косо колмо иень важодемань перть лангс ливтсь зярыя содавикс морыцят, пурнась ламо коллективть. Те сонзэ пингстэ эрзя-мокшонь викшневксэнть кармасть кучнеме омбо масторонь невтематнес. Ютазь пингень кодгеменце иетнестэ Мордовиянь Гостелерадиокомпаниянь телестудиясо путозь спектаклятнень вечкилизь весе. Ютасть сынь виде эфирсэ. Налксицятне, театрань актёрт, сёрмадыцят, журналистт. Истя Виктор Живаев кармась Мордовиянь телеспектаклянь эрямо лувсо автыцякс. Телестудиясь минек ульнесь пек вишкине, 20, комсьнилее квадратной метрат весемезэ. Тосо кавто покш, пек покш камерат. И миненек кадовкшнось ансяк ну, кемгавтушка метрат весемезэ. Мезе тосо теят? Вот. И минь тосо путыник спектакля. Монденек или уже спектакля путникшность. Виктор Михайлович мезе заслуга покш ульнесь. Сон, как театральный работник, сон пек покш эрявикс тев марясь, зярдо путыть спектаклят. Гостелерадиокомпаниянь фондсо ванстовсь Виктор Живаевень «Родные напевы» фильмась. Чествуют выпускников средней школы. В Темникове любое торжество непременно проходит с участием оркестра. В нем выросло много замечательных музыкантов. Журналистикасо кись поладови седе товгак. Малав 20 иень перть ульнесь СССР-нь Гостелерадиосо Мордовиянть пельде собкорокс. Пенсияс лисемадо мейлеяк Виктор Михайловичень вайгелезэ сеедьстэ гайгсь радионь толкунтнэсэ. Елена Волжкова, Максим Спиридонов, Кулят.